na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide dis kamɛra de na di Sierra Leone Road Safety Authority fɔ tɔk to di PRO, mek i tɛl viewers dɛn mɔ abawt di road safety laws we dɛn de enforce naw. Ɛn ɔlso wi gɛt fɔ tɔk to di Drivers Union president, mek insɛf tɛl wi wetin i tink abawt dɛn laws dɛn de as di Road Safety Authority de implimɛnt di laws naw. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Abdul Karim Dumbuya, di PRO fɔ di Sierra Leone Road Safety Authority. Oke, yu bi PRO fɔ di Sierra Leone Road Safety Authority, ɛn wi si dis biɛn tɛm, di Sierra Leone Road Safety Authority pɔblish sɔm laws. A go want fɔ mek yu tɛl wi wetin na di men rizin we mek una disayd fɔ pɔblish di laws dɛn ya so bak. Wɛl, dɛn lɔ ya na lɔ dɛn we dɔn de frɔm 2011. Na di road traffic regulation. Bɔt wi fɛn awt se na di most common offences dɛn we pipul dɛn de kam in conflict with the law. So na in mek wi se, lɛ wi intensify di awareness raising, lɛ pipul dɛn no abawt dɛn mɔ ɛn mɔ. So na dat mek wi pɔblish dɛn. Ɛn wi gɛt feedback. I sho se a lɔt ɔf pipul dɛn ignorant. So wi go kɔntinyu fɔ du dat, lɛ dɛn ɔndastand mɔ. So viewers go want fɔ no mɔ abawt dɛn laws dɛn ya. Di lɔ dɛn, wan, fɔ ɛgzampul, if yu na taksi drayva, yu fɔ drɛs nit. Yu nɔ fɔ drɛs lɛk ɛni miks ɔp we. Di taksi fɔ klin. Public service vehicle, poda poda drayvas, dɛn fɔ ɔlwez nit we dɛn de drayv. If dɛn dimand yu laysens, yu fɔ prodyus am. If yu nɔ prodyus laysens we dɛn aks fɔ am, yu de pe a fayn, na ɔfɛns. If yu nɔ gɛt am, yu gɛt fɔ sho ɛvidɛns se yu gɛt laysens, na fɔgɛt yu fɔgɛt am. Bɔt if yu nɔ ebul kɔnvins di polis ɔ di ɛnfɔsa, yu dɔn kɔmit an ɔfɛns. If yu de drink, yu de smok, yu de drayv, if yu de du ɛni distrakshɔn na di rod we yu de drayv, na ɔfɛns. Yu de drink wata, yu de drayv, na ɔfɛns. A nɔ go tɔk abawt rɔm. Yu de it, yu de drayv, na ɔfɛns. Yu de rɛgyulet fon, yu de drayv, na ɔfɛns. So na dɛn ɔfɛns dɛn de wi tray fɔ popularize. Di seat belt, if yu nɔ fiks am, yu de drayv, na ɔfɛns. So, lɛk, we yu de tɔk abawt di ɔfɛns, ɛn wi kin si sɔm motoka dɛn, especially di poda poda dɛn, di sit kin tayt ɛn ɔlso dɛn kin yuz da ayɛn sit. Dat nɔto ɔfɛns? Di sit dɛn kin wetin? Di sit dɛn kin tayt ɛn ɔlso dɛn kin yuz da ayɛn sit. Yu de si se, lɛk, dɛn push di sit dɛn fɔ mek dɛn go ebul gɛt sɔmtin lɛk 5-seater ɔ 6-seater. So dat egen nɔto ɔfɛns? Ɔl overloading. If yu luk at di tin we wi pɔblish, overloading, excess passengers in vehicle, goods and passengers in vehicle, ɔl na ɔfɛns. Mɛtal sit, wi stil de ɛnfɔs am. If yu go na wi impound yard na Jue, dat na Jue Junction, Freetown Teachers College, yu de mit hundreds of vehicles we wi pak de, we wi dɔn ol. Sɔm na mɛtal sit, sɔm dɛn nɔ laysens, sɔm na undocumented issues. So di enforcement de go ɔn very, very strongly. Very strongly as a de tɔk to yu. Ivin if yu kam na wi ɔfis na ya, yu de si biɛn wi fitness center, dɛn poda poda dɛn wit mɛtal sit, wi dɔn ol dɛn. Dɛn de de bɔku. Ɛn sɔm ɔf dɛn we wi dɔn ol so, dɛn dɔn pas 6 mɔnt na wi kɔstɔdi. So wi gɛt fɔ sɛl dɛn tru public auction. Bɔt wi gɛt fɔ gɛt ɔda fɔs frɔm di kɔt. We wi dɔn gɛt kɔt ɔda, dɛn wi de sɛl dɛn. Oke, naw we yu de tɔk abawt dɛn vehicle dɛn de, dat bring mi to di kwɛstyɔn, lɛk, sɔm satin pat, sɔm satin dɛstineshɔn dɛn de na di siti we yu go tɔk se a wan go, especially if yu de arawnd da Eastern Police say we yu de yuz poda poda. Satin dɛstineshɔn kin de we yu si sɔm poda poda dɛn. Sɔm na ivin wan layt i kin gɛt, ɛn sɔm ivin di frɔnt ɔf di motoka nɔ kin ivin oke, ɛn sɔm ivin we yu de sidɔm frɔnt di sit de kin wam. So aw fa una dɔn go fɔ de chɛk dɛn motoka dɛn de? Wi gɛt wi vehicle examiner, dɛn de na di rod, wi de gi prohibition order to dɛn vehicle dɛn de. Ɛn we dɛn gi prohibition order, yu fɔ go fiks di prɔblɛm. If yu nɔ fiks am, we dɛn ol am di nɛks tɛm, wi de kɛr am go na wi impound yard na Jue. Di enforcement de go ɔn. Bɔt egen, di chalenj in getting rid of ɔl dɛn vehicle dɛn de we de, na di chaotic state of the public transport system na di kɔntri, we bɛtɛ investment nɔ de over the years. So naw gɔvmɛnt de tray fɔ bring in a lot of buses fɔ kam fil di gap. So whilst wi de bres ɔp fɔ gɛt mɔ spes fɔ tek dɛn vehicle dɛn de out. By early next year, I'm sure buses dɛn go dɔn kam we go replace dɛn vehicle dɛn de, so dat wi go gɛt decent transport system na di kɔntri. We yu de tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf se if di drayva de smok ɔ di drayva de drink ɔ de ple wit di fon. What about if di drayva de ple lawd myuzik? Also na ɔfɛns. I gɛt dɛn artificial light dɛn na yu vehicle, light dɛn we dɛn nɔ mek wit di vehicle. Na ɔfɛns. Na in mek if yu go insay da ɔda rum, yu gɛt bɔku bɔku light dɛn we wi dɔn pul na motoka. Wi gɛt spika dɛn we wi dɔn pul na dɛn poda poda dɛn. Dɛn de na wi stɔ. So di enforcement de go ɔn. Dɛn de wi mek sɔ wi de pul dɛn na di trɔk, na di motoka. So aw una kin no se dis light na artificial light, ɛn also sɔm ɔn dɛn kin de we kin kam wit di motoka, ɛn also a go want fɔ no if yu lɛk yu gɛt ɛni ɔda ɔn egen we dɛn kin yuz we nɔ kin kam wit di motoka? Nɔ, approved ɔn de we motoka fɔ gɛt. Ivin if i nɔ kam wit di motoka, if i dɔn, yu kin go bay am. Bɔt if yu gɛt ɛni artificial ɔn na yu vehicle, na also na ɔfɛns under the Road Traffic Act of 2007, under the Road Traffic Regulation of 2011. So, lɛk, we wi de tɔk bɔt di artificial light, aw yu go no se dis light ya na artificial light? Ɛvri vehicle gɛt in approved light we i gɛt. Dɛn artificial light dɛn de distɔb di pɔsin in view na nɛt. Dɛn de establish, na technical sɔmtin. Yu de si se we motoka de kam, if yu gɛt di light we nɔto di approved light, i de distɔb di pɔsin in sight ɛn i de kɔz aksidɛnt. So na in mek wi de pul dɛn, dɛn de ya bɔku bɔku. So naw sɔm ɔf dɛn lɔ dɛn ya so we yu de tɔk. So wetin de bi di penalty if di drayva fɔl victim? Seat belt na 400,000. We yu nɔ prodyus yu laysens we dɛn dimand am na 250,000. If yu taksi ɔ poda poda dɔti, na 400,000. If yu di drayva de yuz di fon, mobayl fon, yu de drayv, na 400,000. If yu de drayv recklessly, sɔm ɔf dɛn ɔfɛns dɛn na arrestable offence. If yu de drayv dangerously na di rod, fɔ kil pipul dɛn, fɔ kɔz damej to pipul dɛn, dɛn dɛn de arɛst yu, go prosecute yu na kɔt. So di ɔfɛns dɛn bɔku. Oke, ɛn also egen, una kin gɛt wan tam we una kin yuz, lɛk, stopping distance. Wetin dat de min? Stopping. The stopping distance. Yɛs, dɛn wan dɛn de. Usay di destination, if yu de kɔmɔt Waterloo, na Bombay yu fɔ kam terminate. If yu de kɔmɔt Bombay, na in mek wi route di vehicle dɛn. Dɛn route dɛn de na fɔ ɛp di pasenja. Bɔt sɔm ɔf di drayva dɛn naw, dɛn de kɔmɔt Bombay ɔ Waterloo, dɛn de kam se, "Jue, Jue, Jue, Yams Farm, Yams Farm." Dat de na ɔfɛns under the Road Traffic Act. Ɛn if wi kech yu, na 400,000. Wi dɔn tow bɔku ɔf dɛn vehicle dɛn de we las wik dɛn de, dɛn ɔl kam pe dɛn 400,000. Sɔm ɔf dɛn, di polis chaj dɛn go kɔt. So naw lɛ wi tɔk bɔt di biometric laysens. Wɛn wi gɛt fɔ si dat go apin? Di biometric laysens, wi dɔn gɛt ɛvritin, di signature pad, ɛvritin dɔn kam. Wi de wet nɔmɔ naw fɔ di minista fɔ kam launch di nyu biometric laysens for the first time in the Republic of Sierra Leone with robust security features. Nɔbɔdi nɔ go ebul fek am. Wi de wok ɔn dat. Nɛks wik, I'm sure, wɛn di minista kam, wi go gɛt a det fɔ launch am. So wetin gɛt fɔ bi di fate ɔf di wan dɛn we ɔlrɛdi gɛt dɛn laysens, we nɔto biometric laysens? Dɛn natin fɔ fred bikɔs da laysens de is still valid. Laysens na 5-5 ia period. So wans wi dɔn gi yu a dɔkyumɛnt we wi se na laysens, yu nɔ gɛt prɔblɛm. Wans i nɔ ɛkspaya yet. We i ɛkspaya, yu gɛt prɔblɛm, yu kam, dɛn yu kin riples am. So we drayva dɛn kin kam fɔ kam tek di laysens, una kin tich dɛn bɔt di road signs? Of course, wi gɛt a whole rum we wi kɔl classroom. Wi gɛt dɛn road signs dɛn de, we dɛn de tich dɛn, dɛn pas di tɛst bifo dɛn go fɔ di driving license. Bɔt naw wi dɔn rivyu dat wan de bak, wi de kam chenj am. Naw na tru driving schools. Ɔlman de go tru driving school. You want a driver's license, yu go tru driving school. Di driving school certify yu bifo yu kam to wi. As plɛnti ɔf dɛn yut dɛn we de drayv, majɔriti ɔf dɛn kin bi apprentice frɔm de dɛn bigin fɔ drayv. So dɛnsɛf nid fɔ go tru driving school bifo dɛn kam fɔ dɛn laysens? Ɛnibɔdi we want driving license fɔ go tru driving school. Ɔlman, na di pɔlisi dat de naw. Wi nɔ de dil wit yu if yu nɔ gɛt a certificate from a driving school. So wat abawt di disebul dɛn, as wi kin no se dɛnsɛf kin yuz di rod, ɛspɛshali di wan dɛn we kin yuz da wilchia? Aw fa una dɔn go fɔ ɛdyuket dɛn kɔnsanin di rod? Wi de pan di ɛdyukeshɔn, di rod sefti ɛdyukeshɔn, wi nɔ de lɛf ɛnibɔdi. Ɛvribɔdi de on board, disabled as well as the able people. Wi gɛt program wit di blaynd, wi gɛt program wit di disabled, physically disabled, wi gɛt program wit di deaf and dumb. In fact, di deaf and dumb, for the past 6 years, wi de wit dɛn. Wi jɔs dɔn wan projɛkt wit dɛn na Kailahun District, afta wi dɔn na Makeni, fɔ tich dɛn di rod sayns dɛn, ɛn dɛn aprishiet am so mɔch. So all categories of road users, wi gɛt a program fɔ dɛn. So wat abawt sɔm trela dɛn we wi kin si, ɛspɛshali durin di ivin, we dɛn kin gɛt pasenja biɛn? I ɔtɔrayz? Nɔ, trela nɔ gɛt lɔ. In fakt, i de na di rɛgyuleshɔn. Trela nɔ fɔ lod pasenja. Trela nɔto fɔ pasenja. Trela na fɔ kɛr kago, lod, yu go lɛf am. Wi kin si dat ɛn wi kin pinalayz dɛn. Bɔt sɔmtɛm, as a tɛl yu, di sityueshɔn ɔf transpɔteshɔn sistɛm, we pipul dɛn kin tinap ɛni motoka we dɛn kin si, wisɛf sɛf wi kin gɛt dɛn waf bak dɛn. As una brek smɔl, pipul dɛn de kam ful ɔp insay de. Bifo, bay ali nɛks ia, sɔm ɔf dɛn prɔblɛm ya ɔl go bi adrɛsd, bikɔs nɔ, pipul dɛn nɔ go wan go. Na dɛspret sityueshɔn nɔmɔ go mek sɔmbɔdi go sidɔm pan trela. Ɔdawayz, yu nɔ go du dat. So, wɛl, we wi dɔn gɛt a sistɛm, prɔpa transpɔt sistɛm na di kɔntri, di ɛnfɔsmɛnt go swit, di pasenja we de travul sɛf nɔ go sɔfa egen. Ɔlman go go abawt in biznɛs nɔmal. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wi as a rod sefti ejɛnsi, wi de tɔk to ɛvribɔdi dat if yu want ɛni savis frɔm di Sierra Leone Road Safety Authority, nɔ go tru tɔd pati, kam to wi dayrɛktli. Bikɔs if yu kam to wi dayrɛktli, yu nɔ go sɔfa. Bɔt if yu go tru tɔd pati, di tɔd pati go dil wit yu in a we we yu go rigrɛt am. Ayda dɛn go gi yu fek savis ɔ dɛn go it yu mɔni. So ɔlwez lan fɔ go tru di established strɔkchɔs na di SLRSA. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Alpha Amadou Ba, mi na di nashɔnal prɛsidɛnt fɔ Motor Drivers Union. Yu bi di nashɔnal prɛsidɛnt fɔ Motor Drivers Union, ɛn wi si usay Sierra Leone Road Safety Authorities dɔn pul lɔ we dɛn de ɛnfɔs kɔnsanin sɔm satin ishu dɛn we de go ɔn, ɔ na dat sɔm satin kraym dɛn de we di drayva dɛn kin du. A go want fɔ no, fɔs ɔf ɔl, if yu no abawt da lɔ de we dɛn pɔblish. Wɛl, dis na rɛgyuleshɔns we i bin dɔn kɔmɔt lɔngtɛm. Wi gɛt 2007 rɛgyuleshɔns, wi gɛt 2011. Dɛn rɛgyuleshɔns dɛn de, nɔto wi as drayvas yunyɔn mɛmba de mek am, ɔ nɔto wi de apruv am. Wi gɛt a kɔmiti na paliamɛnt we na dɛn kin sidɔm ɛn luk intu dɛn tin dɛn de. Dɛn pas am na paliamɛnt, paliamɛnt apruv am. So wi as a yunyɔn, wi pawa nɔ rich usay fɔ mek rɛgyuleshɔns fɔ dis, fɔ SLRSA. So wetin yu tink abawt di lɔ dɛn ya? Wɛl, no lɔ nɔ de na di wɔl we nɔ go bad. Yu ɔndastand? Bikɔs if dɛn ɛnfɔs am, we dɛn de ɛnfɔs am, i go mɔs it yu wan we ɛn anɔda. Bɔt dɛfinitli, mi brɔda, mek a nɔ tɛl yu lay, mi sista, i rili tu mɔch. Rili. Bikɔs naw we dɛn dɔn ol yu, dɛn gi yu tikɛt. Di lis tikɛt naw is 400,000. Ɔtomatikali, we dɛn tow yu bak, it's another additional 500,000. Yu gɛt fɔ pe 900,000. Dis na anɔda bɔnin ishu to drayvas na dis neshɔn. Na di tin dat de we de rili, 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 wi want mek di gɔvmɛnt ɛn di palimɛnterians ɛn di Committee of Transport, mek dɛn sidɔm luk intu dɛn lɔ ya. Mek dɛn luk at di pipul. Wi nɔ de gɛt bran nyu viyikul na dis kɔntri. Nɔbɔdi nɔ de sef frɔm dɛn lɔ dɛn de we i de prɛzɛntli. Wi want mek di palimɛntri kɔmiti sidɔm ɛn luk intu dɛn lɔ dɛn de. Ɔdawayz, na prɔblɛm. So sins dɛn dɔn pɔblish am, bikɔs wi no se di lɔ bin dɔn ɔlrɛdi de, bɔt dis biɛn wi si dɛn pɔblish am. So sins dɛn dɔn pɔblish di lɔ dɛn ya so bak, minin dɛn gɛt fɔ kam ɛnfɔs am naw. Wetin di yunyɔn dɔn du? Dɛn bin dɔn de ɛnfɔs am frɔm 2011. 2011, dɛn lɔ ya dɔn de, 400,000. Wi bin dɔn no bɔt dat lɔ lɔng tɛm. So wetin di yunyɔn dɛn du naw? Bikɔs wi si dɛn ripɔblish am dis biɛn tɛm. dis na sɔmtin nɔmɔ dɛn du, lɛk se wi sidɔm bak, wetin na di ol tin, wi kɔl nyuspepa man dɛn, wi kɔl jɔnalist dɛn, wi pɔblish am bak na nyuspepa, ɔ wi go bak na redio steshɔns, ɔ wi go na tɛlivishɔn steshɔns, wi go tɔk am bak. Na tin we bin dɔn de 2007, dɛn rivyu am 2011. So frɔm da tɛm de, wi nɔ gɛt ɔda wan yet. Bɔt na di sem lɔ de, i nɔ chenj, i nɔ ridyus, i nɔ ad. Na di sem tin. Na di Committee of Parliament, na dɛn bin sidɔm ɛn luk into dɛn tin dɛn de, Palimɛnt pas am. Drivers Union an nɔ de pan am. Mi na bɔd mɛmba na SLRSA, bɔt na tin we mi pawa i nɔ rich yanda. Drivers Union pawa i nɔ rich fɔ mek rɛgyuleshɔns. So dat de nɔto Drivers Union ishu. So durin, bikɔs we yu bi di prɛsidɛnt fɔ Drivers Union, ɛn yu dɔn bi dis prɛsidɛnt, ɛn naw dis lɔ ya so, ɛn i gɛt fɔ kam bigin de bɛt di drayva dɛn naw, siriɔs wan. So wetin dɔn bi di akshɔn naw we yu dɔn tek? Wɛl, mi jɔs de aks mi man dɛn na di drivers sɛktɔ, na di Motor Drivers and General Transport Workers Union, bikɔs we wi se moto drayvas, nɔto onli drayvas alon. Wi ɔl gɛt motoka de. Yu we gɛt motoka, yu na mɛmba. Wi gɛt 70% ɔf wi mɛmbaship na motoka ona dɛn. Wi de jɔs se, lɛ wi ɔl kam togɛda, wi tɔk to di gɔvmɛnt, mɔ di Palimɛnt. Wi ɔnɔrebul we de na Palimɛnt, mek dɛn kam ɔp wit dis tin ɛn kɔl wi. Ɛn wɛn dɛn de go wit dɛn tin ya na Palimɛnt, mek dɛn go de infɔm wi. Lɛ wisɛf bi pat ɔf dɛn disishɔn ya we dɛn de tek. Ɔdawayz, na wi i de bɛt. Wi nɔ gɛt natin fɔ du. Wi nɔ gɛt fɔ go agens lɔ. Wetin di lɔ se, na wi de go wit. Ɛn mi nɔ go bi a pati to ɛnibɔdi we de go agens lɔ. The law is supreme. Nobody is above the law. So mi na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. So, lɛk, una kin gɛt tɛm fɔ tɔk to una mɛmba dɛn, ɛspɛshali lɛk dis lɔ we se yu nɔ fɔ drink we yu de drayv, yu nɔ fɔ smok we yu de drayv, yu nɔ fɔ ple lawd myuzik, yu nɔ fɔ yuz atifishal layt, atifishal ɔn. So una kin gɛt tɛm fɔ go na una pak dɛn ɛn tɔk to una yunyɔn dɛn, fɔ lɛ una mɛmba dɛnsɛf aware bak, bikɔs plɛnti yɔŋ, ɔ mek a go se plɛnti yut dɛn de rayt naw we na drayva dɛn, dɛn nɔ no bɔt dɛn lɔ dɛn ya so. Una gɛt tɛm fɔ go na di difrɛn pak dɛn fɔ tɔk to una yunyɔn? Ɔf kɔs, wi kɔnstityushɔn i sho wi ɔl aw fɔ ɛngej wi mɛmbaship. Wan, na di wan pila dat we de strɔng na di Road Safety Act, fɔ se wi fɔ sɛnsitayz, wi fɔ ɛdyuket di mɛmbaship. Wi de du dat. Wɛn sit bɛlt biznɛs bin kam, wi ɛdyuket wi mɛmbaship. Mek shɔ se dɛn ɔl no se if yu go insay motoka, yu nɔ wɛr yu sit bɛlt we dɛn ol yu, na yu dɔn kɔmit kraym. Dis, wetin nɔmɔ wi want tɔk to di lɔ ɛnfɔsas ɛn di Palimɛnt mɔ. Mek dɛn ɛp wi lɛ wi difrɛnshiet di mejɔ ɔfɛnsiz ɛn maynɔ ɔfɛnsiz. Bikɔs naw dɛn kin ivin ol sɔm drayva dɛn, dɛn se yu pent dɔn de fed, dɛn gi yu 400,000 lion tikɛt. Dɛn kin ol yu, dɛn se yu pak layt i nɔ de layt. Ɛn dɛn bɔlb ya we wi de go bay, yu kin fiks am naw frɔm as yu tek wan tɔn, i dɔn ɔt, i dɔn blo ɔf. So wit dɛn tin dɛn de ɔl, wɛn dɛn arɛst yu, na 400,000 lion fayns. Wi want bak mek di Palimɛnt, mek dɛn kɔl wi, di kɔmiti mek i kɔl wi. Lɛ wi sidɔm wit SLRSA ɛn di Committee of Transport na Palimɛnt. Lɛ wi diskɔs dɛn ishu ya. Lɛ wi difrɛnshiet bitwin di maynɔ ɔfɛnsiz ɛn dɛn mejɔ ɔfɛnsiz. If wi nɔ du dat, pipul go stil de sɔfa. Yu ɔndastand? Bikɔs naw, luk, insay wan ia, aw mɛni tɛm wi dɔn put fyuɛl prays ɔp? Wi dɔn put fyuɛl prays ɔp tri tɛm. Ɔf kɔs, i de kam ɔp ɛn go dɔŋ, kam ɔp ɛn go dɔŋ. Yu ɔndastand? Pipul de stil de adhere to dat. Bɔt di mos impɔtant wan na we na di bɔnin ishu. Na dis fayns we di drayva dɛn de go tru. I tu riali de mɔna, ɛn riali naw yu go fɛn ɔt se pipul nɔ de gri bay motoka dɛn egen. Misɛf we a bin tinap naw, a dɔn bay ɔp to 47 vehicles. Bɔt naw, a prifa bay dɔmp trɔks we na tipa ɔ trɔk. A nɔ go bay poda poda. Bikɔs di suna mi poda poda kɔmɔt na layn, mi at dɔn bigin ɛng. Mek dɛn nɔ arɛst am, mek dɛn nɔ gi am 400,000 lion tikɛt. Yu ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ go ebul sef frɔm dat. Lɛk se if yu bay motoka we kɔmɔt Bɛljɔm kam na ya, yu nɔ de sef frɔm am. Dɛn lɔ dɛn de, yu nɔ go ebul sev frɔm am. Na Gɔd nɔmɔ go ɛp yu. So wi de aks di kɔmiti na palimɛnt, lɛ dɛn luk into dɛn minor offences and major offences. If dɛn du dat, wi go rili aprishiet am. Oke. So what about the overloading? Especially vehicles dɛn we kin go na di prɔvinsiz. Wɛl, yu si, na dɛn wan dɛn de wi de kɔl major offences, we wi as a union nɔ de ivin go tɔk fɔ yu. If yu no yu kapasiti, se dis, yɛs, dis na mi kapasiti we a laysɛns ɛnshɔ fɔ. Yu go tek mɔ dan dat, nɔ kam to di yuniɔn. Wi nɔ go tɔk fɔ yu, wi nɔ go go ɛni say fɔ yu, wi nɔ go stand fɔ yu. Na dat mek dɛn sɛnsitayzeshɔn dɛn de, wi dɔn du am ɔl ova dis kɔntri. Nɔbɔdi nɔ fɔ ovalod. Mek shɔ yu taya dɛn oke. Mek shɔ yu motoka in waypa dɛn oke. Mek shɔ yu viikul i oke. Mek shɔ yusɛf sɛf we de drayv da motoka, yu gɛt drayvin laysɛns. Mek shɔ yu motoka laysɛns. Mek shɔ yu nɔ drink ɛn drayv. Mek shɔ yu nɔ ovaspid yu motoka. Yu ɔndastand? So dɛn tin dɛn de ɔl wi de sɛnsitayz wi mɛmba. Bɔt dɛn maynɔ maynɔ, pak layt, yu motoka nɔ gɛt dis, yu motoka nɔ gɛt faya ɛkstinguisha. Dɛn nɔ de gi wi faya ɛkstinguisha we yu go fɔ go laysɛns. Dɛn nɔ go gi yu riflɛktɔ we yu go fɔ go laysɛns. Nɔto dɛn de bay jak, nɔto dɛn de bay wi pula. Yu no ɔl dɛn tin dɛn de. Dɛn go aks yu fɔ dɛn tin dɛn. Dɛn go luk yu motoka. If kraym nɔ de, dɛn kriet kraym fɔ gi yu kraym. Dɛn tin dɛn de nɔ fayn to di Ɔlmayti Gɔd sɛf. Okay. Thank you very much. Thank you very much, mi sista. As una dɔn lisin to wetin di PRO fɔ di Road Safety Authority dɔn tɔk bɔt di lɔ dɛn, ɛn ɔlso wi tɔk to di prɛsidɛnt fɔ Drivers Union, we insɛf dɔn tɔk bɔt wetin di lɔ dɛn ya so min to dɛn, as i se di fayn plɛnti fɔ dɛn, we na di 400,000. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, a se tata.